Compte rendu du Conseil des ministres ordinaire du jeudi 7 juillet 2022. Le jeudi 7 juillet 2022, sous la très haute présidence de Son Excellence, Professeur Faustin Archange Touadéra, président de la République, chef de l'État, le Conseil a tenu sa séance ordinaire à 16 heures 15 minutes autour de l'ordre du jour suivant : les dossiers à examiner, les communications ministérielles et les divers. Avant d'aborder l'examen des points inscrits à l'ordre du jour, le ministre chargé du Secrétariat général du gouvernement et des Relations avec les institutions de la République a présenté la situation des membres du gouvernement absents. Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a pris la parole pour informer le Conseil du lancement le dimanche 3 juillet 2022 de la crypto-monnaie en République centrafricaine. Pour Son Excellence, Monsieur le Président de la République, il s'agit d'une démarche novatrice pour sortir notre pays des sentiers battus. La mission à lui confiée par le peuple est de bâtir une nation prospère dans la paix et la concorde et chercher les meilleures opportunités pour changer la République centrafricaine. La démarche entreprise permettra également de créer les conditions idoines pour les nations africaines de sortir de l'emprise des pratiques d'un autre temps. La quête de la souveraineté monétaire doit être aussi une nouvelle approche pour financer le développement. Il s'agit de repenser notre modèle économique afin de desserrer les obstacles qui nous maintiennent dans la stagnation. Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a demandé aux membres du gouvernement de beaucoup communiquer sur cet instrument financier qui va bouleverser la vie socio-économique de notre pays. Le choix courageux de notre pays ouvre la voie à d'autres pays afin d'adopter une vision orientée vers l'avenir. Le Conseil a félicité Son Excellence, Monsieur le Président de la République, pour ce choix courageux. Au titre des dossiers à examiner, le ministre chargé des Transports et de l'Aviation civile a soumis à l'examen du Conseil deux notes. La première est relative aux demandes de soutien aux candidatures de la République de Corée du Sud, de l'Arabie saoudite, des Émirats arabes unis, de la République populaire de Chine et de l'Italie aux postes vacants de l'Organisation de l'aviation civile internationale, OACI. Le ministre a indiqué que l'Assemblée générale de l'OACI se réunira le 27 septembre au 4 octobre 2022 au siège de ladite organisation à Montréal, au Canada. Il convient de préciser que les sessions de l'Assemblée générale constituent l'occasion pour élire et ou réélire les États candidats aux différents postes vacants au sein des organes statutaires de l'OACI, à savoir le Conseil, les comités techniques et les commissions spécialisées. Traditionnellement, les États qui font acte de candidature battent campagne au niveau diplomatique auprès des États membres pour le vote de leur candidat. C'est dans ce contexte que ces pays amis, cités ci-haut, ont sollicité du gouvernement centrafricain son soutien en vue de leur réélection ou élection aux postes vacants de l'OACI. Eu égard à ce qui précède, le ministre a sollicité l'avis du Conseil pour des conduites à tenir le jour du vote. Après débat, le Conseil ayant noté que notre pays a de bonnes relations avec ces pays amis, a demandé au ministre d'engager des échanges avec ces pays en vue de déterminer le choix de la République centrafricaine le moment venu. La seconde note est consécutive à la résiliation du contrat d'affermage avec la Société centrafricaine des transports fluviaux, Socatraf. Le ministre a indiqué que l'État centrafricain a signé un contrat d'affermage du service public des activités du transport par voie d'eau en République centrafricaine avec le groupe Bolloré, dont la mise en œuvre se fait par la société Socatraf. La mission a été renouvelée en 2015 pour une durée de 15 ans. Ce contrat devrait expirer en 2030. Cependant, il convient de souligner que plusieurs cas de manquements graves ont été constatés, entre autres, la dégradation très avancée du patrimoine de l'État, faute d'entretien et de renouvellement, ainsi que d'énormes pertes sur le chiffre d'affaires, soldées par le non-versement de dividendes aux actionnaires depuis plusieurs années. En dépit de ce qui précède, le gouvernement n'a été ni informé, ni associé de loin ou de près à une transaction qui se fait actuellement entre le groupe Bolloré et la Socatraf, alors que tous les actifs de la Socatraf appartiennent à l'État. Cela démontre un sentiment de mépris et de négligence de la part de ce partenaire et constitue une preuve de manquement grave de la Socatraf dans l'exécution du service affirmé conformément aux dispositions des articles 58, 59, 60 et 62 du contrat d'affermage relatif à la dénonciation. Étant donné que du point de vue du droit, un contrat n'est pas cessible, le ministre a donc sollicité du Conseil la résiliation dudit contrat. Au terme des débats, le Conseil a demandé au ministre de s'appuyer sur les dispositions de l'article 62, alinéa 2 dudit contrat qui stipule que la résiliation peut par ailleurs être prononcée conformément aux procédures prévues aux articles 58, 59 et 60, soit à la demande de l'une des parties, en cas de manquement grave par l'autre partie à ses obligations contractuelles, soit après déchéance du fermier, quelle qu'en soit la cause. Par ailleurs, le Conseil a demandé au ministre d'accorder un délai de 3 mois de mise en demeure à la Socatraf. Passé ce délai, en cas de réponse infructueuse, ledit contrat sera donc résilié. Le ministre chargé de l'Équipement et des Travaux publics a soumis à l'examen du Conseil le projet de décret portant organisation et fonctionnement du ministère de l'Équipement et des Travaux publics et fixant les attributions du ministre. Le ministre a indiqué que par décret numéro 21.146 du 21 juin 2021, le ministère de l'Équipement et des Travaux publics a changé d'appellation avec la nouvelle dénomination. Le ministère retrouve son autonomie et sa mission qui se trouve orientée vers le développement des infrastructures routières en vue d'un désenclavement intégral du pays, facteur de l'amélioration harmonieuse du cadre de vie de notre population. À cet effet, le ministre a sollicité du Conseil l'adoption dudit projet de décret lui permettant de disposer des ressources humaines conséquentes pour accomplir sa mission et atteindre les objectifs qui lui sont assignés par le gouvernement. Au terme des débats, le Conseil a marqué son accord et a adopté ledit projet de décret. Le ministre chargé du Secrétariat général du gouvernement et des Relations avec les institutions de la République, en lieu et place du ministre de l'Administration du territoire, de la Décentralisation et du Développement local, a soumis à l'examen du Conseil le projet de loi portant ratification de la Charte africaine des valeurs et principes de décentralisation, de la gouvernance et du développement local. Le ministre a indiqué que depuis ces dernières années, la République centrafricaine s'est engagée sur la voie de la décentralisation avec comme objectif principal d'assurer le développement local. C'est ainsi que la loi numéro 20.008 du 17 septembre 2020 portant organisation et fonctionnement des collectivités territoriales a été promulguée par Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État. Le choix de cette politique est en adéquation avec la vision de l'Union africaine de bâtir une Afrique intégrée, prospère et vivant en paix, dirigée par des citoyens représentant une force dynamique sur la scène mondiale, engagée à améliorer les conditions de vie de leurs concitoyens. Lors du 8e sommet des Africités, tenu à Marrakech du 20 au 24 novembre 2018, sur le thème La transition vers des villes et territoires durables, le rôle des autorités locales et régionales d'Afrique. Il a été recommandé aux États d'Afrique de ratifier la Charte africaine des valeurs et principes de décentralisation, de la gouvernance et du développement local pour non seulement confirmer leur engagement, mais également marquer leur volonté. Vu l'importance de cette charte à caractère supranational, le ministre a sollicité son adoption en vue de sa transmission à l'Assemblée nationale pour examen et adoption. Après débat, le Conseil a adopté ledit projet de loi de ratification et a instruit le ministre de prendre toutes les dispositions nécessaires en vue de sa transmission à l'Assemblée nationale pour examen et adoption. Le ministre chargé des Mines et de la Géologie a soumis à l'examen du Conseil quatre dossiers. Le premier dossier est relatif au projet de décret portant attribution d'un permis d'exploitation industrielle de petites mines à la Société industrielle de mines de Centrafrique. Le ministre a indiqué que la Société industrielle de mines de Centrafrique, SURN, régulièrement constituée et immatriculée au registre du commerce et de crédit mobilier sous le numéro CA/BG/2018 M626, est une société unipersonnelle à responsabilité limitée au capital de 10 millions de francs CFA, dont le siège est situé au 36 Villa ex-ACABEF dans le 4e arrondissement. En date du 5 mai 2022, la Société Industrie Minière de Centrafrique, SURL, a sollicité auprès du ministère des Mines et de la Géologie l'attribution d'un permis d'exploitation industrielle de petites mines. Étant donné que ladite société a rempli toutes les conditions requises conformément à la réglementation minière en vigueur, le ministre a sollicité du Conseil l'adoption dudit projet de décret. Au terme des débats, le Conseil ayant constaté que ladite société a rempli toutes les conditions requises conformément à la réglementation minière en vigueur, a adopté ledit projet de décret. Le deuxième dossier concerne les projets de décret portant renouvellement de deux permis de recherche à la Société industrielle minière de Centrafrique, IMC SURL. Le ministre a indiqué que dans le cadre de la mise en valeur des substances minérales en République centrafricaine, il a été prévu l'attribution de permis de recherche suivant les dispositions de l'article 19 de la loi 09.005 du 29 avril 2009 portant code minier de la République centrafricaine. La Société minière de Centrafrique, IMC SURL, régulièrement constituée et immatriculée au registre du commerce et de crédit mobilier sous le numéro CA/BG/208 M626, est une société unipersonnelle à responsabilité limitée au capital de 10 millions de francs CFA. Vu que la Société Industrie Minière de Centrafrique a satisfait à toutes les conditions exigées par le code minier, le ministre a sollicité du Conseil l'adoption desdits projets de décret lui permettant de renouveler les permis de recherche à la Société Industrie Minière de Centrafrique. Après débat, le Conseil a marqué son apport et a adopté ledit projet de décret. Le troisième dossier concerne le projet de décret portant agrément de fonderie d'or à la société Dimaf Gold SARL. Le ministre a indiqué que Dimaf Gold SARL est une société anonyme à responsabilité limitée au capital de 10 millions de francs CFA. Elle est immatriculée au registre du commerce et de crédit immobilier sous le numéro CA/BG/208 2021/BG/111. La société Dimaf Gold SARL s'étant acquittée des frais afférents exigibles pour la délivrance dudit agrément, le ministre a sollicité du Conseil l'adoption dudit projet de décret. Au terme des débats, le Conseil a marqué son accord et a adopté le projet de décret. Le quatrième dossier est relatif au projet de décret rapportant les dispositions des décrets numéros 07.188, 07.242, 07.244, 07.245, 08.187, 08.188, 08.286, 08.287, 09.189, 09.205, 10.102, 10.353 et 13.381, portant respectivement attribution des permis généraux de recherche à certaines sociétés minières. Le ministre a indiqué que dans le cadre de la promotion du secteur minier, l'État centrafricain, par le biais du ministère des Mines et la Géologie, a octroyé plusieurs permis miniers aux sociétés minières. L'objectif visé par l'octroi de ces permis est la mise en évidence des gisements économiquement exploitables en vue de contribuer efficacement à la réduction de la pauvreté. Force est de constater que la plupart des sociétés détentrices de titres miniers n'opèrent pas en conformité aux textes législatifs et réglementaires qui régissent les activités minières en République centrafricaine. Il s'agit particulièrement de la société Goodspeed, détentrice de deux permis d'exploitation minière, la société Mine CA, détentrice de cinq permis généraux de recherche, la société Dimbi Diamant SAU, détentrice d'un permis général de recherche, la société Étoile Diamant, détentrice de trois permis généraux de recherche, le groupe George Arthur Forest, détenteur de 10 permis généraux de recherche pour les minerais d'uranium, le groupe Perrière, détenteur de deux permis généraux de recherche, la société Tala Mining SARL, détentrice de trois permis généraux de recherche, la société Mossor Mining Company SARL, détentrice de trois permis généraux de recherche, et la société Swift International, détentrice de quatre permis généraux de recherche. Conformément aux dispositions de l'article 26 du Code minier centrafricain, qui stipule que le permis de recherche prend fin soit par expiration de sa durée de validité, soit par renonciation de son titulaire, soit par annulation par un décret pris en Conseil des ministres, sur rapport du ministre chargé des Mines, pour non-respect des obligations auxquelles est soumis le titulaire du permis. Le ministre a sollicité à cet effet du Conseil l'accord pour que ces titres miniers soient rétrocédés au domaine de l'État en vue de leur réattribution aux sociétés minières qui en feront la demande. Après débat, le Conseil a marqué son accord et a adopté lesdits projets de décret. Au titre des communications ministérielles, le ministre chargé du Secrétariat général du gouvernement et des Relations avec les institutions de la République a rendu compte au Conseil de la réunion technique tenue avec les partenaires techniques et financiers de la République centrafricaine sous la présidence de Son Excellence Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement. Le ministre a indiqué que le mercredi 5 juillet 2022, Son Excellence Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, a présidé une réunion dans la salle de conférence de la Primature avec les partenaires de la République centrafricaine. En prélude à l'organisation du séminaire gouvernemental, Monsieur le Premier ministre a tenu à préciser qu'il a souhaité que la réunion de coordination des comités sectoriels se tienne avec les partenaires pour une bonne appropriation et une redevabilité. Ces échanges avec les partenaires, avec la participation des parlementaires et de la société civile, vont permettre d'évaluer le partenariat à travers les projets mis en œuvre, la mobilisation des ressources, leur utilisation ainsi que les destinations conformément aux orientations du gouvernement. Il s'agira en fait de renforcer l'appropriation, de prendre des mesures de réforme et de créer une véritable synergie en vue d'assurer la transparence et partant mesurer les efforts du gouvernement dans la mise en œuvre de sa politique. Les partenaires, par la voix de l'ambassadeur de l'Union européenne et de Madame la représentante spéciale adjointe du secrétaire général des Nations Unies, ont exprimé leur satisfaction et leur soutien à l'initiative du chef du gouvernement. Les préoccupations du renforcement du dialogue avec le secteur privé ont été soulignées. Pour Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, le partenariat public-privé reste le moteur de l'action du gouvernement et qu'une réunion sera organisée très prochainement après le séminaire gouvernemental. En reprenant la parole, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a demandé aux membres du gouvernement de prendre au sérieux l'organisation de ce séminaire gouvernemental, car c'est un exercice qui consiste à changer la manière de travailler. Chaque département ministériel doit innover afin de progresser sur les vrais problèmes. Cette démarche permettra aussi d'identifier les perspectives réelles à leur département, d'échanger sur les financements octroyés par les partenaires afin de mobiliser également les ressources internes. Pour Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, chaque département doit s'adapter au changement pour engager des actions concrètes à travers la mutualisation des efforts sur des questions qui se superposent au niveau des autres départements. Son Excellence Monsieur le Président de la République a également estimé que ce séminaire permettra à chaque responsable ministériel d'avoir une maîtrise complète des enjeux, d'une implication totale des collaborateurs ainsi que des partenaires afin de créer les meilleures conditions pour satisfaire aux besoins de nos populations, a-t-il conclu. Après cette présentation, le Conseil en a pris acte. Le ministre chargé de la Santé et de la Population a présenté au Conseil l'état d'évolution de la pandémie du coronavirus en République centrafricaine. Le ministre a indiqué que dans le cadre de la lutte contre la propagation de la pandémie du Covid-19 dans notre pays, la situation épidémiologique : 97 564 personnes testées à ce jour, 14 698 cas cumulés confirmés de Covid depuis le début de la pandémie en mars 2020, 14 092 cas à transmission locale, 583 cas importés, 14 092 patients guéris, 113 décès ont été enregistrés dans nos hôpitaux et dans nos différents districts depuis le début de la pandémie. Au titre des divers, le ministre chargé du Développement de l'énergie et des Ressources hydrauliques a informé le Conseil qu'il organisait une visioconférence avec ses collègues ministres en charge de l'énergie de la sous-région CEMAC sur l'implication des États dans la distribution du carburant. Il a également rassuré le Conseil qu'il n'y aura pas de rupture de carburant, comme le font croire certaines rumeurs infondées, et d'ici quelques jours, les premières barges vont arriver pour satisfaire des besoins en carburant de nos populations. Le ministre chargé des Transports et de l'Aviation civile a informé le Conseil des mesures qu'il envisage prendre dans les prochains jours pour réglementer l'accès au salon d'honneur de l'aéroport international de Bangui M'Poko afin de mettre un terme au désordre qui y prévaut. Une concertation est envisagée avec certains ministères concernés par cette question. L'ordre du jour étant épuisé, Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a levé la séance à 18h10. Fait à Bangui le 8 juillet 2022, le ministre chargé du Secrétariat général du gouvernement et des Relations avec les institutions de la République. Tondo ti baa da ti agbenyo-gbia ti bikua osio, lango 7 ti nze ti Lengua ti ngu so e yeke daa. Na bikua osio, lango 7 ti nze ti Lengua ti ngu so e yeke daa, na gbele ti gbia ti kodro, Professeur Faustin Archange Touadéra. Bada ti agbenyo-gbia ato nda ni na ngbonga 4 ti peko ti bekombite na penze ni 15. Atene so abaa gigi ayeke tongaso. Atene so agbenyo-gbia aga na ni na bada ti agbenyo-gbia, use ni asango ti agbenyo-gbia, ota ni anzene tënë nde nde. Kozoni si gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti sungo tondo ti nguru-gbia, nga na lege ti kusala maingo ti kusala ti maboko na maboko na akota ndokua ti leta, lo goda titene lo fa na molongo ni agbenyo-gbia so si aduti na ya bongbi so pepe. Na pekoni gbia ti kodro amu tënë ti fa na bada ti agbenyo-gbia so na ya ti lango so lani ahon wala na laenga, lango 3 ti nze ti lengua ti ngu so, mbeni ye ti ngangu asi na kodro ti e, ayeke fini nginza ti gbanda tere ti kodro ti e so abaa gigi so gbia ti kodro afa polele na ya dunia mobimba. Si gbia ti kodro agoda ti fa ayeke fini kode so si lo gbu li ti lo ti sigi na sese ti Beafrika na ya pono. Nga lo goda ti fa tënë ti amolenge ti Beafrika asoro lo titene lo leke fini Beafrika na ya siriri, na ya mango tere, na lo gi lege na akode nde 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 ti sara si kodro so abia amai. Ayeke na lege ti so si lo sigi na fini kode so ti sara nga si sese ti Beafrika oko pepe. Me fini kode so ayeke mu lege na amolenge so kue ayeke na ya dunia ti Afrika, akodro kue so titene le ti ala azi si ala lingbi baa na lege nyen ala lingbi sara si kodro ti ala mai nga na lege ti anginza ti gbanda tere so. Tënë ti gbia ti kodro abi be ti lo so na ngoi so eke daa e gi nga lege titene e kue e mai na lege ti akode ti sarango si nginza wala kango nginza wala vongo kungba wala sarango mbeni kusala nde na nginza si kodro ti e amai, e nga kue e gi lege titene e tiri ngangu ti sara si kodro ti e so apete ni petengo ngu na ngu, apete ni ngu na ngu, kodro alingbi ti mai pepe, fadeso kodro ti e alingbi ti wara lege ti sara si amolenge ti Beafrika awara ngia. Nga gbia ti kodro afa so ni sigi nga na mbeni fini kode, fini kode ti konomi so alingbi titene akanga lege na kpale so asi na e so si abaa tongana gbe gere ti e gbengo wala akanga gere ti e kangango si kodro ti e alingbi ti mai mbeni pepe. Si lo fa so na fini kode so, na fini kode so abaa gigi na lege ti fini nginza ti gbanda tere so ayeke tambula ande na kodro ti e, ayeke sara si biani dunia ti amolenge ti Beafrika alingbi ti bien na lege ti konomi, na lege ti maingo ti zo oko oko kue. Si lo fa so biani ayeke ngangu mingi titene mo mu be ti mo ti sara mbala kua so, so a-ita mingi ala baa ti ala atene kua ni so ayeke nzoni pepe. Me e baa so biani na ngoi so e yeke daa na ya sese ti Afrika wala sese ya ti dunia, akodro mingi ague daa biani titene ala gbu li ti ala nga ti baa na lege nyen si ala nga kue alingbi ti wara anginza ti gbanda tere so. Tongana gbia ti kodro afa gere ti ye so biani, lo hunda nga na nguru-gbia ti kodro titene ayeke nzoni asara tënë mingi na ndö ti fini kua so si abaa gigi titene afa amolenge ti Beafrika ahinga ni nzoni na lege nyen si ala nga alingbi titene awara nginza ti gbanda tere so ti sara na kua si kodro ti e alingbi ti mai. Tongana lo fa gere ti atënë so kue, bada ti agbenyo-gbia apika sako na li ti gbia ti kodro, agonda lo mingi na lege ti ngangu so lo mu ti si na ndara so lo yeke na ni ti sara si fini kode so alingbi ti mai kodro ti e Beafrika. Na lege ti tënë so agbenyo-gbia aga na ni na bada ti agbenyo-gbia, gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti yongo akungba wala azo na kukutu, nga yongo akungba na azo na lapara, lo goda ti fa na gbele ti bada ti agbenyo-gbia mbeti use. Kozo mbeti ni ayeke so lo wara ambeti so si ambeni akodro ato ni na nguru-gbia ti kodro ti e, ti hunda titene nguru-gbia ti kodro ti e amu ngangu na ala si asoro azo ti ala na ya kota bongbi so si abaa ndo na lege ti yongo akungba na lapara so atene OACI. Akodro so ayeke tongana Corée du Sud, Arabie Saoudite, Émirats Arabes Unis, na Chine populaire nga na Italie. Gbenyo-gbia fa so biani na ya ti lango so ayeke ga ande so fade nguru-gbia ti kota ndokua so atene OSCE lo sara ande bongbi ti lo ande. Bongbi so lo yeke sara ni na da ti bongbi ni so ayeke na mbage ti Montréal na Canada. Si lo gue daa ti fa biani na lege ti kota bongbi so fade ayeke soro ande amolenge ti ambeni akodro so ala yeda ti sara kua na ya ti gere ti akundu nde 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 ti kota bongbi so ti OSCE so. Si nga na mbage lo gue daa ti fa so tongana angoi so asi, akodro so si ala ye titene amolenge ti ala aduti na ya ti akota ndokua so, ala yeke tombela. Ala yeke ga nduru na tere ti a-ita ti ala ambeni akodro nde titene ahunda si ala lingbi titene asoro ala. Ni lo so biani lo hunda na lege ti akodro so kue oku so e na ala yeke na songo nzoni mingi, ye nyen si e lingbi ti sara, lo hunda bibe ti bada ti agbenyo-gbia na ndo so. Tongana patara ague mingi na ndo so, bada ti agbenyo-gbia afa biani so kodro ti e ayeke pika wala ayeke duti songo nzoni mingi na akodro oku so kue, na lo hunda na gbenyo-gbia titene lo gue daa ti pika patara na akodro so oko oko, nga tongana lo baa ande na ngoi so si ti sorongo amolenge ti kodro ti akodro so zo wa laa alingbi, nga na lege ti bango ndo na ndo kodro ti e si e lingbi ti soro lo. Use mbeti ni ayeke na lege ti kangango lege ti kua ti ndokua so si a iri ni atene Socatraf. Tënë ti Socatraf lani lo mu kua so na lege ti akungba so akungba ti leta si lo sara kusala na ndö ni. Gbenyo-gbia afa so na lege ti mbeti so lani si asu na popo ti nguru-gbia ti kodro ti e na Socatraf so amu na lo lege titene akungba so kue leta ayeke na ni, wala amangboko, wala ada so si ayeke za akungba daa, amu na lo si lo lingbi ti lo sara kusala ti dengo buze na ti yongo akungba na le ti ngu ti gue na ni wala ti ga na ni na kodro ti e. Si lo baa so biani na lege ti kusala so amu na mbeni kota ndokua so lani atene Groupe Bolloré, si lo na Socatraf lani na ngu 2015 so akiri amu ngu 15 titene ala ngba ti sara kua so. Mawa ni ayeke so biani na lege ti kua so si ndokua so ni Socatraf asara, lo bata lege ti ndia ti kua ni na lege ni pepe. Tënë ti akungba ti leta so si amu na lo ti sara so akungba ni abuba kue, nga kua ti lo ni asara si biani koforo so si leta alingbi ti wara nga nzoni ye na ya ni so ye oko ayeke mbeni pepe na ya ti angu so kue Socatraf asara kusala ti lo. Si lo baa so biani kusala ni aluti mbeni pepe, na ayeke nzoni nguru-gbia ti kodro alingbi ti hinga tënë ti na ngoi so e yeke daa, kota ndokua so ni atene Groupe Bolloré na Socatraf ni ala pika patara ti mu kua ni na mbeni zo nde so si alingbi ti ga na kodro ti e so nguru-gbia ti kodro ti e ahinga nga mbeni pepe. Asara tënë ni nga na nguru-gbia ti kodro ti e pepe. Ala sara ye ti ala ni gi na gbembingo na mbeni ndo nde si nguru-gbia aga ti hinga tënë ni. Na lo ndo so biani afa so ndo ti Socatraf abata lege ti ndia ti mbeti so si lo su na nguru-gbia ti kodro mbeni pepe na lege ti asura so ayeke 58, 59, 62 ti gere ti mbeti so lani si asu so si afa titene akanga lege biani na kusala ti Socatraf. Tongana lo fa gere ti akua so kue, lo baa so mbeti so si nguru-gbia ti kodro asu na Socatraf alingbi titene amu na mbeni zo nde mbeni pepe. Ni lo so lo hunda titene akanga lege ti mbeti so biani biani. Tongana patara ague mingi na ndo so, bada ti agbenyo-gbia ahunda na gbenyo-gbia so ayeke baa ndo na lege ti kua ni titene lo kiri lo luti na lege ti sura so molongo ni ayeke 32, kete ni ayeke 2 ti mbeti so lani si ala su so afa biani na lege so si alingbi ti kanga lege na kusala ti Socatraf wala na lege ti mbeti so ala su so amu lege titene nguru-gbia ti e abaa ndo na lege ti asura 58, 59 na 60 so si afa lege so alingbi ti akai kusala ti Socatraf. Nga na mbage ahunda na gbenyo-gbia titene lo mu nze ota na Socatraf titene Socatraf aleke tere ti lo nzoni ti fa bibe ti lo na nguru-gbia ti kodro. Tongana lo bata ni pepe si nze ota so ahunzi, akanga lege ti kusala ti Socatraf biani biani. Gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti lekengo alege agbagbara Lekengo akota ada na kodro ti e, lo gue daa titene lo fa na gbele ti bada ti agbenyo-gbia mbeni mbela so si amu na lo lege titene lo gbian ya ti kusala ti ndokua ti lo, nga titene lo mu kua na amolenge so asara kusala na gbe ti lo. Gbenyo-gbia afa biani so na lege ti mbela so molongo ni ayeke 21, liki 146 ti lango 21 ti nze ti Fondo ti ngu 2021, ndokua ti lo so lo sara kua daa iri ni Abian. Abian si amu lege ngangu na lo titene lo kiri lo sara kua mingi ahon ti kozo. Ni lo so lo gue daa ti fa biani na gbele ti bada ti agbenyo-gbia so lo leke gere ti fini kua so na lege ti ndia so lani abaa gigi so afa lege so si andokua ti leta alingbi ti leke tere ti ala ti sara kua ti ala na legeni. Si lo hunda titene amu lege na lo si mbela so abaa gigi si lo lingbi titene lo son na amolenge ti kodro so asara kusala na lo titene kua ti kodro amai. Tongana patara ague mingi na ndo so, bada ti agbenyo-gbia ayeda na mbela so titene abaa gigi. Gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti sungo tondo ti nguru-gbia ti kodro ti e, nga na lege ti kusala ti maboko na maboko na akota ndokua ti leta, lo mu tënë na peko ti gbenyo-gbia so ayeke baa ndo na lege ti lekengo ya ti kodro, si na lege ti maingo ti akekete kodro ti e, ti fa na gbele ti bada ti agbenyo-gbia mbeni gere ti pialo. Pialo so biani ayeke luti na lege ti mbeni ndia. Ndia so ayeke baa ndo titene ayeda ti za na gigi mbeni kpengba mbeti so lani na kota bendo ti aBe Afrika so si abaa gigi lani ahunda titene aleke agere ti akode nde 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 ti maingo ti ya ti akodro ti e, nga ti sara si akekete akodro ti e amai nzoni. Gbenyo-gbia afa biani asara ngu mingi so si kodro ti e amu ngangu nzoni ti yeda ti gue daa ti sara poroso ti leke ya ti akodro ti e nde nde nde, ti sara si akekete akodro ti e amai. Si lo gue daa ti fa na lege ti ndia so si molongo ni ayeke 20 liki 8 ti lango 17 ti nze ti Mvuka ti ngu 2020, so lani afa lege so si alingbi ti leke ya ti akekete akodro ti e, so gbia ti kodro mveni asu mbeti na gbe ni si abaa gigi. Lo fa so gere ti akua so si nguru-gbia ti kodro ti e aza na sese aluti biani na gbe ti kua ti kota bongbi ti azo vuko na kodro ti e so amu lege titene aleke biani Afrika, nga sara si Afrika aga oko, ti sara nga si Afrika amai, ti sara si Afrika aduti na siriri, si ala so si ayeke bata akodro oko oko ti sese ti Afrika, nga ala wara ngangu na amolenge ti Afrika kue ti mu ngangu ti ala si biani ala lingbi ti mai na ya dunia so. Ayeke na lege ti so biani si na lege ti kota bongbi so lani abaa ndo ti lege miambe ni, so abaa ndo lani na mbage ti Maroc, so na mbage ti Marrakech, ti londo na lango 20 ti si na lango 24 ti nze ti Nabanduru ti ngu 2018, so afa tënë na lege so si agbada ti e nde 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 alingbi ti mai. Na lege so nga si akekete andokua wala na ya ti akekete akodro ti e nga alingbi titene amai. Nga na lege ti so amu ngangu na ala so si ayeke sara kua na ya ti akekete akodro titene awara ngangu titene ala mveni asara si akodro ti ala amai na ya sese ti Afrika kue. Ayeke gere ti ambeti so si ahunda na akodro oko oko ti sese ti Afrika titene ala yeda na gere ti kota mbeti so si abaa gigi, so e na atene charte, so abaa gigi titene abaa nengo wala agere ti akusala so alingbi sara si akekete akodro amai na lege ti sarango kusala na legeni so atene gouvernance, nga na lege ti maingo ti akekete akodro so atene développement local, so si amu lege biani titene amolenge ti Be Afrika awara ngangu ti sara kua so. Ni lo so na lege ti nzoni kua so nga na lege ti ngangu ti mbeti so si ahunda ahon ngangu ti andia ti kodro ti e, so ahunda na akodro oko oko ti yeda na ni, gbenyo-gbia ahunda na bada ti agbenyo-gbia titene lo yeda si lo to mbeti so na bada alezo, si bada alezo ti gbu li ti yeda na ni. Tongana patara ague mingi na lege ti tënë so biani, bada ti agbenyo-gbia ayeda na ni titene ato mbeti so na bada alezo, si awatokua ti bada alezo agbu li na ndö ni titene ala yeda na ni. Gbenyogbia so ala baa ndo na lege ti mosoro ti gbe ti sese, na lege ti gingo lege ti asango amosoro ti gbe ti sese ni, lo fa nga na gbele ti bada ti agbenyogbia ambeti osio so lo ga na ni. Kozoni ayeke mbeti so si amu lege, ayeke mbeni mbela so si aye ti mu mbeni lege na mbeni ndokua so si lo yeke sa gbe ti sese titene lo sara kua ti lo ti asango gbe ti sese ti gi amosoro ti gbe ti sese. Na gbenyogbia afa so biani e ti ndokua so airi ni atene Société Industrielle Minière de Centrafrique so si lo mveni lo baa gigi na lege ti ndia nga nginza so si lo to nda sango na kusala ti lo ayeke koto 10, nga lo yeke ndo ti kua ti lo ni ayeke na mbage ti ngbene ndokua ti ACABEF na ya ti 4e arrondissement si na lango 5 ti nze ti Belawu. Ndokua so ahunda na gbenyogbia so abaa ndo na lege ti mosoro ti gbe ti sese na lege ti ndara ti gingo mosoro ti gbe ti sese titene lo mu na ni mbeti so si amu lege na ni titene ni sara kusala ti asa amosoro ti gbe ti sese. Ni lo so tongana lo fa gere ti akusala so tënë ti ndokua so airi ni atene ndokua ti so si ayeda ti sarango kusala ni so, lo bata ndia ni na lo futa ye so kue ahunda lo titene lo futa, si gbenyogbia ahunda na bada ti agbenyogbia ti yeda na ni. Tongana patara gue mingi na ndo so biani, bada ti agbenyogbia ayeda na tënë so si ahunda titene mbela so abaa gigi titene amu lege na ndokua so titene lo sara kusala ti lo na legeni. Use mbeti ni ayeke so amu lege ti mu mbeni ambeti use so ti mu yanga na ndokua so iri ni Société Industrie Minière de Centrafrique so atene IMC, titene ala gi lege titene ala asa ti baa wala ndo so ala yeke daa ala lingbi ti wara mosoro ti gbe ti sese so atene permis de recherche. Ayeke na ndö ti so biani si gbenyogbia ague daa ti fa nga na bada ti agbenyogbia na lege ti ndia so si molongo ni na sura 19, molongo ni ti ndia so ayeke 905 ti lango 29 ti nze ti Ngube ti ngu 2009, so si aza na sese biani ndia so si abaa lege ti asango gbe ti sese na kodro ti e. Na gbenyogbia afa so ndokua so asara kusala ti lo na legeni, lo baa ndo amu na lo mbeti ti lo na legeni, nga nginza so si lo na ni titene lo to nda sango kusala ti lo ayeke koto 10, si lo hunda titene amu lege na lo si lo lingbi nga titene lo to nda ti kua ti lo. Tënë ti lani lo kozo lo to nda ti kua ni awe. Abaa tongana ngoi ni ayeke kete si lo hunda titene amu na lo mbeni ngoi encore titene lo kue lo to nda ti kua ni. Tongana patara gue mingi na ndo so biani, bada ti agbenyogbia ayeda si ahunda titene fade ambela so abaa gigi. Ota mbeti ni ayeke na lege ti mbela so si aye ti mu biani lege na mbeni ndokua so kusala ti lo titene lo to lolo, lo sara ni si aga kota lolo so ti wen ni so airi ni atene lingot d'or. So na kodro ti e baa fadeso amolenge ti kodro mingi fadeso ala yeke ka encore gi fuku ti lolo ni pepe. Tënë ti tongana ato lolo ni si asara ni aga tongana kete brique tongaso, ni laa ayeke mu mosoro mingi. Na lege ti so si ndokua so ahunda nga titene amu na lo lege. Na lege so gbenyogbia afa biani ndokua so lo baa gigi na nginza so lo to nda ti sara kusala so lo yeke koto 10, nga na mbage aza lo na ya ti mbeti ti andokua so si ayeke sara kusala na kodro ti e, si lo hunda titene nga azi lege na lo tënë ti lo futa aye so kue ahunda na lo titene lo futa na lege ti ndia so si afa lege so alingbi ti asa amosoro ti gbe sese wala ti gi mosoro gbe sese na kodro ti e. Si gbenyogbia ahunda tënë ti lo bata lege ni, fade gbata ti agbenyogbia ayeda na ni si amu lege titene ndokua so abaa gigi. Tongana patara gue mingi na ndo so, gbata ti agbenyogbia ayeda si amu lege na ndokua so titene fade ayeke gbia ti kodro ayeke su maboko na gbele ti mbela so si lo lingbi ti to nda ti kusala ti lo. Tanga ti mbeti ni ayeke so akanga lege na andokua so si amu na ala lani mbeti titene ala gi ti asa ti baa mosoro ti gbe sese wala titene ala gi mosoro ti gbe sese so si amu na ala ni asara ngu mingi, ala sara kusala ni pepe si akanga lege na ala. ayeke kiri na peko ambela so si molongo ni ayeke 7 liki 188, 7 liki 242, 7 liki 244, 7 liki 245, 8 liki 87, 8 liki 88, 8 liki 286, 8 liki 287, 9 liki 89, 9 liki 205, 10 liki 2, 10 liki 50, pardon, 353, na 13 liki 331. So si amu ala lani lege titene ala sara kua ti gingo mosoro ti gbe ti sese. Mawe ni ayeke so andokua so kue so ala sara kua ti ala na lege ni pepe. Ala bata ndia ni pepe na sara ngu mingi so si ala sara kua ni pepe. Ni so lo hunda titene akiri azi mbeti so na ti ti ala si fade ayeke mu ande ni na ambeni andokua so si ala yeda bien titene ala sara kua na leta. Iri ti asociété so ayeke tongaso: société Good Speed so amu na lo lani mbeti use ti gingo amosoro ti gbe ti sese. Société Mine CA so si lo yeke ti lo na mbeti ni oku. Société Dimbi Diamant so yeke na mbeti oko ti gingo mosoro ti gbe ti sese. Société Étoile Diamant, lo ti lo na mbeti ni ota. Société, ndokua so ye ni atene groupe Georges Arthur Forest, lo ti lo na mbeti ni 10. Ndokua so atene groupe Perrière, lo yeke na mbeti ni use. Ndokua so ayeke Tala Mining, lo yeke na mbeti ni ota. Ndokua so ayeke Mosoro Mining Company, lo yeke na mbeti ni ota. Nga na ndokua so atene Swift International, lo yeke na mbeti ni osio. Ni lo so biani na lege ti sura 26 ti ndia so si aleke lege ti sarango kua wala lege ti gingo mosoro ti gbe ti sese, so afa biani tongana amu ti gingo mosoro ti gbe ti sese to amu lege na a-ita tongana ngoi ni ahon awe, fade ayeke kiri ti zi mbeti ni na maboko ti ala so si amu na ala mbeti ni biani. Ni lo so gbenyo-gbia ague daa ti hunda na mbata ti agbenyo-gbia ti yeda si azi mbeti so na ti ti azo so. Tongana patara ague mingi na ndo so, mbata ti agbenyo-gbia ayeda si biani azi mbeti so na ti ti andokua so mbi di iri ti ala fade ge. Na lege ti atënë so, asango ti agbenyo-gbia. Gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti sungo tondo ti nguru-gbia, nga na lege ti kusala ti maboko na maboko na akota ndokua ti leta, lo gue daa titene lo sara tondo ti kua so lani abaa gigi na gbele ti kozo gbele-gbia na akota amolenge ti sese ti kodro wande so si ala yeke sara kua na kodro ti e, so si a iri ni atene ala ti bendo ti gigi wala ti nginza, ala so ayeke mu maboko na kodro ti e. Si lani lo sara bongbi so na biko 3 lango 5 ti nze ti lengua ti ngu so e yeke daa. Kozo gbele-gbia ague daa ti fa biani lo leke bongbi so na ndokua ti kusala ti lo so ayeke na primature, so lo gue daa ti fa biani ayeke nzoni si na lege ti gere ti kua so lo yeke leke ti kota bongbi so si agbenyo-gbia aduti na ya ni so atene séminaire gouvernemental. Lo ye fade si akete akundu so 16 so abaa gigi so alingbi ti pika patara na a-ita ti e ti bendo ti gigi so ti gbu li na lege ti kusala, lege ti apialo nde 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 so si ala yeke mu nginza wala amu koforo titene apialo so abaa gigi, kusala ni atambula tongana nyen, nga na lege ti amosoro so si andokua ti leta oko oko so agbenyo-gbia na li ni ala yeke sara, kusala ni atambula tongana nyen. Tongana ala leke ge tënë so kue nzoni na lege ti maingo ti kodro ti e, na lege ti mosoro so si e lingbi ti bongbi ni, so akodro wande amu na e na so e mveni e yeke asa na kodro titene e bongbi ni si kue aga oko si kodro ti e alingbi ti mai. Na lo fa so biani ayeke nzoni si a-ita ti e ti kodro wande so ayeke mu ngangu mingi na kodro ti e na Beafrika, ala bongbi nga na agbenyo-gbia oko oko kue so na ya ti akete akundu so abaa gigi so ayeke 16 ti pika patara. Tongana ala leke gere ti kusala so kue aluti awe, fade kota bongbi ti agbenyo-gbia so ayeke baa gigi ande ti gue daa ti baa na lege nyen si biani na kode wa si nguru-gbia alingbi ti za na sese ti sara si kodro ti e amai na lege ti mosoro. Tënë ti mosoro mingi na kodro ti e, me nguru-gbia ade titene alingbi ti mu amosoro so kue pepe. Ayeke na lege ti so biani si kozo gbele-gbia afa na ngia ti be ti akota a-ita so si aga na iri ti akota ndokua ti mbeni ti gigi so ala yeda na gere ti kusala ni so si ala tene ala yeke mu maboko ande na nguru-gbia ti kodro na lege ti patara, na lege ti bango agere ti kusala ni oko oko si aye ni kue atambela na legeni. Tongana gbia ti kodro ama tënë so, lo mu tënë, lo hunda na gbenyo-gbia titene ala za, ala mu be ti ala ngangu ti sara na kua so. Tënë ti kua so ayeke mu lege titene ala changer ngobo ti sarango kua ti ala titene kodro amai. Gbia ti kodro ague daa ti fa biani gbenyo-gbia so oko oko na lege ti ndokua lo lingbi titene lo sigi na fini kode ti sara si kua ti lo alingbi ti mai na lege ti akpale nde nde so ayeke na ya ti andokua nde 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 ti leta. Nga ti baa akpale ni ayeke nyen na lege ti fini ngobo ti sarango kua si kodro ti e alingbi titene abien, si amosoro so si ayeke mu na e e lingbi ti ka ni na legeni ti sara si kodro ti e nga amai. Lo fa so biani mosoro na kodro ti e mingi, me mingi amosoro so ahon gi yamba, ali na ya ti gogoro ti leta mbeni pepe. Fade ayeke akode so ayeke gbu ande li daa titene abaa na lege nyen si alingbi titene arokoto amosoro so nde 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 si leta awara lege ti mu ni pepe ti sara si kodro ti e amai. Gbia ti kodro ague nga daa ti fa so biani lo ye si agbenyo-gbia oko oko na ndokua ti ala, ala lingbi titene ala bien na ala manda titene na lege ti fini kode so si abaa gigi ti sara si akua ti ala so si atingbi mbage na mbage, ala ma tere si ala bongbi kua ni legeoko ti sara si biani aye ni atambela na legeni. Ti hunzi na ni, gbia ti kodro ague nga daa ti fa so gere ti kua so si ayeke baa gigi ande ayeke mu lege titene agbenyo-gbia oko oko ama ya ti kusala ti ala na legeni, ala hinga kusala so si amba ti ala ayeke sara nga na ya ti ndokua ti ala, si na lege ti mango tere, na lege ti kode nde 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 ti fini so si ayeke sigi ande na ya ti kusala so, amu lege titene asara si amolenge ti Beafrika awara mosoro, ala mai si kodro ti e ague na dawa. Lo hunzi na ni biani ti hunda so ayeke nzoni agbenyo-gbia oko oko kue ala gbu li ti ala nzoni na lege ti fini kode so si ala yeke wara na lege ti kusala so ayeke to nda ni ande. Tongana tënë so kue abaa gigi awe, bada ti agbenyo-gbia ayeda na ni. Gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti seni nga na lege ti amolenge ti Beafrika, lo gue daa ti fa na gbele ti bada ti agbenyo-gbia na ngoi so e yeke daa, aye so asi na lege ti sioni kobela so si aya na kodro ti e alondo na ngu 2020, so e iri ni atene Covid-19 wala kobela ti korokoro. Gbenyo-gbia afa biani so na lege ti tiringo bira na sioni kobela so ti londo na lango 7 ti nze ti Lengua ti ngu so e yeke daa, afa so wungo ti azo so si abaa won ti ala ayeke 964. Ala so si awara kobela ni na tere ti ala lani ti londo na nze ti Mbango ti ngu 2020 so kobela ni ali na kodro ti e, wungo ti ala kue ayeke 14 698. Na popo ti ala so si biani lani ala wara kobela ni so, si na ala so si awara kobela ni, akangbi kobela ni, wungo ti ala ayeke 1492. Na ala so si amu kobela na kodro wande si ali ni na kodro ti e ge, wungo ti ala ayeke 583. Ala so si kobela ti ala ni akai awe, wungo ti ala kue ayeke 1492. Na wungo ti ala so si ala wara kui na peko ti kobela ti sioni kobela so, wungo ti ala kue ayeke 113. Na lege ti anzene tënë nde nde, gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti ngu ti dada nga lege ti maingo ti lekengo wala ngu na kodro ti e, lo fa na gbele ti bada ti agbenyo-gbia so lo leke mbeni kota bongbi ti gbanda tere so lo leke ni na a-ita ti lo agbenyo-gbia so abaa ndo na lege ti ngu ti dada so ayeke na ya ti gbada ti Beafrika so atene CEMAC. Na gbenyo-gbia afa so biani ala gbu li ti ala mingi na lege ti kpale ti ngu ti dada so atia nga kodro ti e na lege ti kode ti nyen si alingbi sara si biani kodro ti e alingbi ti wara ngu ti dada na legeni titene akpale aga pepe na ya ti kodro ti e. Na lo gue daa ti fa bibe ti lo na bada ti agbenyo-gbia so biani azo ague daa ti tene tënë kirikiri titene mvene so na ya ti lango so fade ayeke wara kue ngu ti dada na ya ti kodro ti e mbeni pepe so ayeke tënë ti mvene. Teti na ngoi so lo sara tënë so, akota mangboko so si ayo angu ti dada ayeke na lege, ala yeke si na ya ti alango so na kodro ti e so ayeke sara biani so kpale so si a-ita ayeke gi ngu ti dada na ndo kue so fade ayeke kai. Gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo nga na lege ti yongo akungba wala azo na kukutu nga wala na mangboko, lo gue daa ti fa so fade na ya ti alango so ni yeke mu ande mbeni mbeti so ni ga baa gigi titene ni kanga lege. Na lege so si akota zo alingbi ti gue na mbeni ndokua ti gue ti mu lapara, mbeni ndokua ti akota zo awu tere ti ala ayeke daa. Mais ndokua ni so fadeso aza zo kue si ayeke gue na ndokua ni so, aza tënë ti akota zo. Mais abaa so kua ni atambula na lege ni pepe, kua ni ayeke sara, azo ni so ayeke sara kua ti zabe zabe, asara si zo so, zo kue alingbi ti gue gi na ndo so. Si lo tene fade ni yeke baa ande na ita ti ani so si e na ala yeke sara kua maboko na maboko, so ayeke baa ndo na lege ti kua ti yongo kungba, nga na lege ti kua ti azo so si ayeke gue ti mu lapara, ani yeke ma tere si ni yeke leke gere ti ambeti so kue si fade ni na bada ti agbenyo-gbia titene ala mu yanga titene mbeti so abaa gigi. Tongana atënë so kue ahunzi awe, gbia ti kodro akanga yanga ti bada ti agbenyo-gbia na ngbonga 6 ti lakui na penzeni 10. Asara tongaso na lango 8 ti nze ti lengua ti ngu so e yeke daa. Gbenyo-gbia so ayeke baa ndo na lege ti sungo tondo ti nguru-gbia nga na lege ti kusala ti maboko na maboko na akota ndokua ti leta. Maxime Balalou, mbi mu na ala singila mingi.